Kata Abu Ishaq Asfaraini, telah berhimpun ahlul haq atas bahwasanya sekalian barang yang dikata orang tauhid itu terhimpun di dalam dua kalimat ini. Salah satu daripada keduanya itu, iktikad kita bahwa tiap-tiap barang yang terupa pada waham, artinya daripada segala yang baharu dan segala sifatnya, maka Allah itu menyalahi akan dia. Karena bahwasanya yang ia rupakan pada waham itu makhluk bagi Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala yang menjadikannya. Keduanya, iktikad kita bahwasanya zat Allah Ta'ala itu tiada menyerupai zat suatu makhluk dan tiada sunyi ia daripada bersifat dengan segala sifat kamalan. Nyoe mantong dalam pembahasan mukhalafatuhu lil hawadis. Artinya, bersalahan Allah itu dengan segala yang baharu. Tidak serupa Allah dengan yang baharu itu, baik pada zatnya, pada sifatnya, dan pada af'alnya. Nyan hana sama. Geucok teuk keusimpulan oleh Abu Ishaq Asfaraini. Geucok keusimpulan haba ulama tauhid yang menyatakan tentang tidak serupa Allah dengan segala yang baharu. Watée geusimpulkan na dua boh kata. Ha, na dua boh kata, dua boh kalimat. Na dua boh kalimat ulama tauhid yang bisa disimpulkan dari uraian mukhalafatuhu lil hawadis. Ya. Toh dua boh perkataan itu. Yang pertama, perkataan yang pertama, iktikad kita bahwasanya tiap-tiap barang yang terupa pada waham, artinya daripada segala baharu dan segala sifatnya yang baharu itu, maka Allah Ta'ala itu menyalahi akan dia. Nyan kata yang pertama. Ubena nyang meurupa, nyang ék ditasawur, nyang ék dibayang oleh waham geutanyoe, oleh akai geutanyoe terhadap rupanya Allah, ya, nyang menyerupai ngon baharu, nyan bandum-bandum kon lagée nyan Allah. Ubé mantong ék troh waham ulée geutanyoe diserupakan Allah ngon baharu, maka Allah bukan kon lagée nyan. Nampak? Nyan iktikeuet, nyan wajéb iktikeuet lagée. Iktikeuet geutanyoe nyang bahwa ubena nyang ék dibayang rupa lé waham geutanyoe, nyan nan ubé peue keuh boh beuntuk atau sifat, nyan kon lagée nyan Allah. Nah. Nyan phom lé lôn peugah. Muphom lé lôn peugah lé. Hukum. Meunyoe mantong ék ibayang lé ulée tanyoe, kon lagée nyan Allah. Nah, kon lagée nyan. Eunteuk takarat lé bayang, lagée nyoe kadang Allah. Kon. Tabayang lé, meunyoe kon lagée nyan, lagée nyoe. Seulama mantong ék ibayang na teubayang lam ulée tanyoe, kon. Ya, mo. Asai ék ibayang kon. Pakriban cit? Nyan keuh lagée nyang kon tabayang itu. Mantong ék tabayang nyang kon lagée nyan. Pakon? Karena nyang ék tabayang tanyoe. Ya. Ubé éh troh tabayang lé geutanyoe itu makhluk. Éh mantong ék tabayang lé waham geutanyoe itu makhluk. Sapa makhluk? Nyang keuh makhluk Allah. Meunyoe makhluk nyan adalah peuneujeuet Allah, kon Allah. Ya. Maka geupeugah teuh, meunyoe ubena nyang ék tabayang nyan makhluk nyang geupeujeuet lé Allah, berarti watée tabayang tanyoe meunyoe taujoe bayang pakiban Allah, seulama mantong na bayangan lam ulée tanyoe, itu bukan Allah dan kon lagée nyan Allah. Nah, nyoe keusimpulan nyang peurtama dari mukhalafatuhu lil hawadits. Allah hana sama ngon nyang bahas. Maka seulama ék bayang lé ulée nyan, kon. Lagée nyoe kadang kon, lagée jih kon. Meunyoe mantong ék bayang kon. Maka itu biet teuh haba ureuëng Aceh, haba ulama nyang turi Allah adalah ureuëng nyang hana tu. Soe droe nyang turi Allah, nyang hana turi. Peue makna? Dia tanyong pakiban Allah, hana kutu'oh. Watée ikheun hana kutu'oh, nyang keuh nyan baru beutôi. Sebab Allah hana tatu'oh tanyoe. Han ék tapeukheun, han ék tapeutroh akai. Han trok akai bak tapike, han trok cawé. Sambung lah biu. Ha, bak bicara. Han trok akai bak tapike, han trok cawé bak bicara. Ha. Pakiban Tuhan geutanyoe. Ha. Peue inong, peue inong, peue agam. Kon inong, jaweueb, kon inong, kon agam. Ya, kiban bit? Kiban cit. Ha. Kenapa bit? Kiban cit, laisa kamitslihi syai'un. Wa huwas samiul basir. Nyan sambungan ni? Lagée kheun Teungku seumata. Ha, lagée kheun Teungku seumata, han trok akai bak tapike, han trok cawé bak bicara. Jadi, uéh akai tanyoe makhluk, han trok bak tapike pakiban zat Allah. Ha, nyan habéh haba-haba bak tapeugah. Tiada kata-kata lagi yang mampu kita ucapkan. Han troh cit bak